Chị rồi này thằng trong hả? TTA edisini CM borom ganang Purno Chandra Jomatiani yakbai kila sabjun nitia hati falnok shet fiog rijaka koktumao Simon kha amchani lukurokni sanmung tongmani sal kedek maromai o falnok tangi di hinai tabu ketal falnok tangi di ma bai lukurok kha fulaijak tei kisa misa bania khaine rokbo satong wati manjage oi bania khaimana hini saka amchani lukurok o pandao borom ganang CM no karei MDC Uma Shankar, MDC Sodagar Koloi, District Zonal Chairman Suraj Basimol Somsongno Khobai. Tebo Tipramo Thani Adon Songrokbo Pandao Manjaka.